Keamanan Pak. Safety kamera. Dari pihak UPI termasuk juga sudah tangan untuk kemudian menyaksikan pengusahaan obat itu universal. Setelah ini kami akan melakukan safety induction yang akan ada di connecting bridge. Iya. Mungkin izin kita mulai. Bu, izin sebelah sini aja, sebelah sini aja Bu. Nanti aku kasih sebelah sini aja. Siap, oke. Ini bisa dimulai ya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam sehat, sahabatku sekalian. Selamat datang di fasilitas pengolahan limbah terpadu kawasan Medan. Perkenalkan, saya Rosa Roman sebagai BISA yang bertugas pada siang hari ini. Pada hari ini sebelum pagi tadi dilakukan pembakaran limbah B3 medis seperti biasanya, namun nanti akan dilanjutkan pemusnahan dari obat PT Universal ya. Mungkin yang terpenting yaitu menggunakan masker. Berdoa selesai. Keselamatan dan mana kamera? Indonesia itu Bogor. Jadi harus kita angkut ke Bogor. Di mana tuh di Bogor? Cilengsi. Cilengsi yang itu. Ya. Bantar Gebang itu. Oh bukan, Bantar Gebang itu Bekasi. Oh, Bekasi. Kalau Cilengsi ada lagi. Ada lagi. Jadi memang secara pengolahan seperti itu. Jadi B3 yang kami setelah bakar dari abunya itu harus menyusun. Bisa. Baik, terima kasih. Kalau untuk perkara itu biarlah teman-teman dari pusat yang menjawab karena yang handle ada di pusat. Namun yang kita musnahkan sekarang adalah itu obat-obat yang mengandung EG-DEG yang harus di-recall, yang harus ditarik PT Universal dari lapangan. Untuk daerah Jawa mereka sudah musnahkan di Wastek, untuk Sumatera dan sekitarnya itu yang dimusnahkan di sini. Ini adalah produk recall, tarikan yang kita minta untuk tidak dijual di apotek dan dikembalikan ke industrinya. Sementara untuk proses penyidikan sedang berlangsung, itu biarlah ke Deputi 4 yang menindaklanjuti. Artinya objek yang sekarang dimusnahkan tidak menjadi bagian dari tidak, bukan merupakan barang bukti yang dijadikan barang bukti di saat proses penyidikan. Okay.